Grand vlog ne. Siyempre, maraming nabagit po. Ito yung barangay captain. Opo, maragul ya pung blessing kekami, dalan ini kaya forever grateful ako. Grateful kami po kay Pamilyang Galung in behalf ng barangay. Thank you po, Jackie kami. Ganito po yan po. Ito po. Behalf of JLG. Jackie Mayor, yan. Baga, parehas kay mangilabut uling talaga. Opo, ako man po, may malambat niya po pangarap. It's just so happen, kaya po pamilya yun. Sabi mi pin, makatapak kareng taga Santa Cruz, ing kewa yu po kay pare. Dagul ya pung bage. Lalo na kami, talagang walang Wa, wa po. Kadatang ku po, kadatang keng Santa Cruz, sabi ku, indalan na aku, makananu miyang apa mu. Inaus ke pu ita, palang aduang salita, ausan te i Mayor, ana. Inaus mi pu i Mayor, pakikitang to reng pamilya Yalung, ana. Kaya bela pu reng deng abe. Papa, may vice dyan, atsu ya naman pu. Okay. Ayun, okay. Ano po, Principal, Sir Peps Liscano, for our welcome remarks. Sir Peps. Thank you so much to all the, of course, to our Mayor, Mayor Jing Capil, to our Vice Mayor, Vice Jen Capil, to our supportive Barangay Captain and his Barangay Council. Si Mayor, kitang-kita nyo na, malapit. Ayan. Yan. Hindi na kayo sisilip sa classroom. Sabi na pwede namin silipin. O, yan. Kitang-kita nyo na. Hindi lang si Mayor, may bonus pa. Kasama yung kanyang Vice Mayor na anak, si Vice Jen. Yan. Doble-doble na. Yan. Okay. Saka, ito na. Ito na yung ano nyo. Malapit na. Sandali na lang yan. Okay? With that, I would like to give the mic to our Mayor Jing Capil for his message. Thank you po, Sir Rivero. Mayap a abak po kekatamu ngan. Siyempre, keng kekatamung Vice Mayor. Isang naman. Balu de pa pala i Gen Z, eh. Mas balu de pa. Kaya tau ngeni, mas balu de pa kanaku i Gen kesa kanaku. Wa pin. Of course, kareng kekatamung barangay officials, kareng kekatamung barangay council, headed by Barangay Captain Bong Giao. Popure kayang kagawad, palakpakan tala naman po, ne. Yan pung Yalung family. At siyempre, ing kanakung kumpare. Karakal ta na pala pigdalanan, pare, ne? Eh? Sapang Wak, Madapdap, Eni, wa? At kareng faculty members po, lalung-lalu na kareng anak, ilang reason bakit atyu tamu ngeni keni. Eh, palakpakan tala reng kekatamung anak. Una po, siyempre, we're very grateful talaga kareng Yalung family kasi nung ali de po, e da katamu pu rugu dilutan keni, ala tamu pu ngeni keni at balu ku mas delikadu, masakit pu ing pagdalanan deng anak kasi dadalan la pa kening highway, possible, uling dakal a saken, lawen mu na, ne, dakal palang memories karetang milabasan pang anak, i Konsehal Basil, latag la kanya kanu keni. E kami nakbagat a karetang pinapersyal. Kanya, mas meron tamu, anak, ne, ala kale-ale tamu, retang tanaman rugu. Oto, mimuala kekatamu retang mananaman. E da na katamu padalanan. Ne, Sir Peps, kalupa na pu niyan, pisabi tamu nandin, i-educate tala reng anak na ali la manjira, lalung-lalu na pu karetang kekatamung tanaman. Talaga pu, we're very grateful kekatamu ngan, kareng kang Kapitan Bong Giao. Kailangan ya pa palang datang ing kekatamung kaluguran, kanakung kumpare mu naman, kaluguran a masipag a barangay captain, bakanta ma-realize ya ini kekaming alam pa mi ning pagobran ne, Kapitan, tutu, wa, ne, Pare Jas, ne, wa, mipalit-palit no ata reng kekatamung principal. Pero ngeni, me-realize ne pu ining kekatamung pangarap, ining kekatamung pung project. Bakanta, si, alus reng kayanakan deng anak, megaral na la keng Francisco Henson, sapak na la naman karin. Keni, pana patse, pasyalan na kung paring Jasper, misabi kami, mekisan no rin kekaming estudyante, ala na keng kai, ala na keng estudyante, pare. E na balu, siyempre, makatatak mu, makatatak kanaku ita, balu ku na, kailangan talaga. Siguro, at the right time, at miras itang right time, pin, pwede na yata mu, pwede na yata i Kapitan Bong. Siyempre, kalupa ta itang, kalupa tamu vision. Keni kekatamung barangay at akakit na naman, uling anak ya talaga mu naman keni, at alwa kekatamu nya, makanyan itang pangarap, i-explain mi pu, ne? Kaya biye kanta Sir Peps, deng alwang mestra, i Vice, atyu ya naman kanita, deng i Kapitan, deng Barangay Council, deng Yalung family, we're very grateful na talagang tilutan da katamu pu keni. Anya pag-ingatan taya, anak, dapat maging maayus ing pamagdalan tamu keni. Siyempre, pakiramdaman tala ring kekatamung mestra, siyempre, atin, dapat, pota, e de gawang kain e, pota, kaya muli na. Ikami kanita. Mag-backdoor kami keng eskwela mi. Misan mu na un belyari ita. Pero experience, tindanan ku ita kanita, kahit pa ali na, mengapalu ku e. Ita mu pu, dakal a dakal a salamat. Talaga, malugud ya pu ing Apung Ginu. Kaya talagang importante proyekto na pakinabang na tamu, bibie na, ne pu. At pasalamat ku pu, Barangay Santa Cruz, keng lugud at suporta yu na binie yu pu kanaku, keng Team Bayung Porac mu naman, kang Kap Bong, asahan yu pu, Sir Peps, balu ku dakal kata pagawan keni, o karing kekatamung mestra. Ikit ke itang stage tamu, i paring Gilbert, banggit ne pin, lulbug, panigobran taya. Ne. Yes! Agad ye mung bai, pwede ye pung agad i program na rin, sasabihin ye, panganta, funding, sige pu. I-fund. Thank you. I-fund na niya pala, kasi makalib na ako pala, i-fund na rin, acting mayor, Jen Gabil pala kayo. Kaya pala, bilik na kayo. 1 month yan. Thank you. Thank you pu, Mayor. Acting Mayor. Anak nating Mayor, Vice Jen Capil. Good morning! Good morning sa ating pong mayor, Mayor Jing Capil, sa ating pong barangay council ng Santa Cruz, headed by our Kap Bong Giao, kay Sir Peps, and sa lahat po ng faculty ng Santa Cruz Elementary School, sa mga PTA po natin na andito, kasama po natin, and syempre po sa Yalung family. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong araw po, isang patunay po na sa pagtutulungan po natin, wala pong imposible para sa ating mga learners dito sa Santa Cruz Elementary School. Palakpakan po natin ang bawat isa na sinaup po, sinuporta, banta pong maging realization niya po ining metung a pangarap ng malwat tana pong paninapan or pangadi, ne? Kareng anak tamu, ikit tamu na dakal sasaup kekatamu para king welfare tamu. Kaya sana suklian tamu ini, makananu tala asuklian dening eganaganang sinaup kekatamu, mag-aral tamung masalese. Ampo, ingatan taya ining peparam da kekatamu, pigkalub da, banta maging safe tamu king pamaglub tamu king school tamu. Tamu, God bless po kareng eganagana pung sinaup, banta pung maging mas matagumpe ya pu ining kekatamung proyektu. God bless pu king Yalung family, king Barangay Santa Cruz, king kekatamung LGU, Mayor, Sir Peps, kareng estudyante tamu. God bless pu kekatamu ngan. Ayan, thank you po. And also, isa sa mga naging instrumento kung bakit tuloy na rin mabubuksan natin 'to, pakinggan din natin ang ating mahal na kapitan, Barangay Captain Bong Giao. God is good. Good morning po. Of course, to mention, Mayor, pare, boss, dakal a dakal a salamat keng suporta mu keng Barangay Santa Cruz. Lagi kaming mag-initiate, masipag at mimisip dahil atyu ka lagi keng gulut mi. Ne, BM Jem, same with, dakal a dakal a salamat, ne. It's maragul pung bage na ing munisipyu atyu ya pu keng gulut da ning barangay kasi pu nanu man pung aisip mi, ne, lagi makasuporta ya pu ing kekatamu pung mayor ampo i vice dyan. Of course, ne, ramdam ke i Sir Peps kasi God's works in a miraculous way. Imagine ye pu, sabi na pin lagi yang malalakwan at balamu upat miras ya keng Barangay Santa Cruz Elementary School, di ba? Ba, feeling na na balamu panug sede. Pero e na pu balu, iya talaga ing maging susi together with us, ne? Anya pu mipagkwentu kami, we feel the same. Ne, dekad-dekadang problema, kaya potang mipagkwentu ke pu ren, balamu, anak kami mung malating, we are not thinking nung nanu ing position mi. Basta pisabi mi, balamu misabi la ring anak, buri mi, yapin ya pu i Mayor Jing Capil, kaya lagi yang malakas lub i Sir Peps ampo pa i Bongyaw. It's because, ne, keng saup na pu ning kekatamung mayor, ampo pu i Vice Gen, ne pu. Tutu pu na nini, maragul ku naman pu pasalamat kareng kanakung council, talagang e ke pu mikawa-kawani. Ita pung unity na nining bawat metung grupu, na itang pamikapatad mi, pamikaluguran mi, ne, every now and then, lagi kami pung buo lalakad kasi pu, aya pala ing susi nung nanu man suliranin, ne, keng metung obra, keng metung a barangay. Kaya nung apapansinan yu, of course, again, keng saup na pu ning kekatamung mayor, together with BF, munisipyu, lawen ye pu ing Barangay Santa Cruz. Ane pu kabilis. To all the teachers, parents, and our students, and our guests, ne, good morning din po. I'm so blessed for this day again. Ne, hindi po natin makakalimutan in one of the history of Santa Cruz Elementary School. This day marked the day 4, 2026. Ne, I will grab this opportunity, Dapat nating pasalamatan din, walang iba kundi ang pamilya ng Yalung. Good morning ngan pu kekayu, kareng anak, kareng gana-ganang estudyante. Morning po. Good morning kang mayor, kang vice mayor, kang principal, kareng barangay council, kang barangay captain, Bong Giao. Sana deng estudyante ngan keni, masaya kayu. Masaya kayu ba? In behalf of our father, mga pagaga ako. In behalf of our father, Ricardo Yalung, Irenea Yalung, my mother, ini pung bibie dang agyang pansamantala mu. Ayan pa music. Kakapal kukulo pa yan. Ginawa ni Juan. Ayan po. Bilang tayo. Ano ka? One, two, three. Yan. Ayan, official nang bukas ang ating backdoor gate. Ayan. We would like to acknowledge the presence of our barangay councilor. Eric Cuna. Welcome po.